الله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, pʋʋsd Wẽnnaam barka, Wẽnna pʋʋs la a tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne nabiyaam sahab sala zak rẽmba la lislaamba fãa gilli n tog n tãag laasra ninga taab sallem ya lislaoongã pʋʋsgo. Rũndã le yaa tẽne daare soaba Wẽnnaam leb n yols n kõdame tɩ d paam taaba fi masjid shukr be wa tɩ nooma na n leb n sõs ne taaba a ne Sunanu Tirmisi wa tɩ rũndã tẽne wã yaa safara kiugrã sẽn 64. Tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a higra wa yʋʋm 349. Ya uta kiug me ra sẽn 63 la n de 1024 n kõ nasaar namba jaala. Relle na naag n pʋʋsa Wẽnnaam bark wʋsgo kala d na n sɩng karengã d mabiiga yen be ne d saka pʋgka wakat fãa gilli dĩinã tʋʋm pʋga, dĩinã yõgeneg zĩisi, Mohamadi Mahmudi Deme ne fãa n boond t'a Malimore. Malimore b nin-kẽemã maana kaalem rũndã tɩ b tog n solgba paga tẽngã tɩ rat n kos lislaambã fãa tɩ b ninga b daooga. Wẽnna yaafba, Wẽnna yogsba, Wẽnna maneg b laasrã. B yɩ nin-kẽem sõngo gãda dĩinã b wa n bẽedẽ wã me. Fo sã n kẽng b nengẽ, yaa wẽn yembga goam la b goamda, yaa tawhiida goama la b goamda. Rɩl yaa woto hal tɩ b wa yekd soaba wẽnde. Rɩl yaa wã me la b n boond tɩ baas neera. Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba. Rɩla yiib n soaba yaa tõnd karengã rũndã masaal la pipi baabu ma jaa fi rukhsa, yaa dãg noorɛ dĩinã pʋg sor sẽn kõ fi saumi fi safar, ned sẽn yi voyage a tõnd loya noorɛ. La dag noor kãngã d ra kelga la ne taaba semen sẽn da looga wingd. Ned sã n yi voyage, sor sãn ya yol-yol ne a tõnd loya noorɛ, a paamda a yel-sõmdã wo Wẽnnaam yeele: wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. A sã n leb n kao noorã me, zunub ka be ne la. Sã n mikame tɩ sora yaa kɛgemdɛ, a b kisgda no-loeerã wãnkat kãngã ne sora meng sẽn yaa n yaa kɛgemda. Rɩl rũndã mosã d sẽn na n pak tɩ yaa masaal paalle baabu ma jaa fi rukhsa, dag noorɛ na n kõ vẽenem dĩinã sẽn kõ sore lilmuharibi ne ned sẽn debd zabr zĩiga, tɩ yaa zabr sẽn tũ soaya. A rebda zabr zĩiga, yaa zabr sẽn tũ soaya. Zabr sẽn tũ soaya me maana ka yaa wala wo jihaadi. Jihaadi wã me tʋlsmã ka yaa dĩinã sẽn gãneg ne sor ninga, pa wala wo yaarã dɩkd n kʋʋd Wẽnnaam yemsã. Bal dĩinã gãnega jihaadi wã sore tɩ yaara rẽmb me bãmb me rɩkd n tʋmd b yõor yam leoogo. B dĩinã sẽn gãnega soabã yaa wala wo lislaoongã sẽn tara a zamaana, lislaoongã tara a naaba, tɩ neb yaa beem ne lislaoongã wa na n zab ne lislaoongã. La mikame bãmb rẽmb sẽn na n zab ne lislaoongã yaa sʋʋsɛ ka-rɛbɩ zab teedo la b rɩk n na n yek ne lislaambã. Dĩinã sagenda lislaambã taoor soaba t'a baoola poorẽ dẽmbã tɩ bãmb me yi n kok wẽng ninga b sẽn dat n taasba. Rɩl zab kãensã buudã ne taaba. Sã n mikame tɩ lislaam loya noorɛ, dĩinã kõ sore t'a tõn kaoa noorã pour que n tõog n paam pãnga n yals ne zu-loeeg ninga a sẽn be wa koa. Naam, yẽla a yɛl yã yaa dag noorɛ ma jaa fi rukhsa, hadis nam sẽn wa na n wilg sor kũuni Wẽnnaam sẽn yolse lilmuharibi ne zab-zabda fil iftari, t'a tõn kaoa a noorã. A wa ne hadisi, naam, ya Ma'mar bin Abi Huyayya yẽndẽega Ibn al-Musayyab nengẽ, Sa'id ibn Musayyab. Annahu sa'alahu an as-sawmi, b soka Sa'id ibn Musayyab yaa no-loeere fi safari, ned sẽn na n yi wo voyage, a bʋʋda ya bõe. Fa haddatha, t'a Sa'id ibn Musayyab sõsb ne bõn wingi, anna Umar ibn al-Khattab qala, nabiyam sahabga Umar ibn Khattab yeelame: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، tõnd zaba jihadi naag wẽn tʋʋma صلى الله عليه وسلم في رمضان, Ramadan kiuug pʋga, غزوتين, zaba yiibu, zaba yiib la tõnd zab ne nabiyaamã la yɩ Ramadan kiuug pʋga. A pipi soabã, يوم بدر, yaa Badr daara, Badrɛ yɩ raarɛ a t'a yɩ zabrɛ kifr nambã n wa ne zabrã tɩ lebg zabrɛ n kõ lislaambã ne kifr namba. والفتح, la Mak pakra raarɛ, Mak pakra raar me yẽ me yɩ zabr daarɛ. La bãmba fãa yɩ no-loeer kiuug pʋga, zab kãe b yiibã fãa yɩ no-loeer kiuug pʋga. فأفطرنا فيهما, la tõnd kawad noorɛ rasem kãensã b yiibã fãa pʋga, Badr daara o Mak pakra daara o Mak pakra daara. Hadiisã meng la tõnd sẽn da looge nabiyaam sẽn kao noorã la a yel nebã tɩ b kao, tɩ neb sãnda tõdg kaooba la yet bãmba ya kɩɩsdba. Tɩ limam At-Tirmidhi a rat n kõ vẽenem ned sã n yi so-kãensã buud ne a taaba dĩinã pʋga sor kõome t'a soaba tõn kaoa a noorã. T'a rẽnda n kɩta Abi Sa'id al-Khudri a reega hadis nabiyaamã أنه أفطر، أنه أمر بالفطر في غزوة غزاها, nabiyam sagla nebã tɩ b kaoom noorɛ ne zabrã yembre nabiyaamã sẽn wa n na n zabe. Rɩl bãngdbã me b koɛɛg yaa woto. Masal sẽn na n paase, باب ما جاء, wã yaa dag noorɛ hadisi rãmb sẽn wa في الرخصة, Wẽnnaam dĩinã sẽn yols n kõ sore, في الإفطار, no-kaoora t'a soab tõn ka a noorɛ la yaa sẽn yols n kõ ãna للحبلى, pʋg soaba, pag sẽn tara pʋga, والمرضع, la pag sẽn yẽesemdɛ. Dɩl dĩinã pʋga kõ sore pag sẽn tara pʋga ne pag sẽn yẽesemdɛ t'a tõn kao no-loeerã wĩndga la a rɩɩbo. La bãngdbã yeelame tɩ sora sẽn kõ ka wã ليس على الإطلاق, pa bũmb sẽn kõ zãng zãng ye. Yaa sẽn na n mik tɩ alhaal namb n be t'a sã n pa kao bɩ na n yɩ toog ne la ka ye sã n na n yɩ yol-yol ne no-kaoor ka be. Yaa sẽn na n mik mosã t'a na n taa niveau t'a sã n loe noorã la a tara pʋga, biigã na n namsa pʋgẽ wã, walma a pagã a na n namsame n yɩɩd no-loeerã sẽn namsd neda, ou bien a sã n yẽsemd n loe noorã, a bĩs-koomã na n kʋyame tɩ biigã pa tar n yẽsemdẽ, walma biigã yẽsengã na n yɩ sababo tɩ pagã wa pa tõnd yik yĩngr menga sabade a nengã yilimdame. Sã n wa yaa t'a niveau kãngã yẽ dĩinã kõ sore tɩ pag ning sẽn tar pʋga tɩ yaa alhaal kãngã ka bɩ a yẽsemd biigã tɩ yaa alhaal kãngã a tõnd kaoa noorã no-loeerã wĩndga n sõd rasem nambã tɩ noorã sã n wa loke bɩ a yao wa ne hadisi. نعم، عن أنس بن مالك، أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، أخبرنا أبو هلال عن عبد الله بن سوادة عن أنس بن مالك: رجل من بني عبد الله بن كعب قال، buuda yembr n zĩndi tɩ boond tɩ Bani Abdillah bn Ka'ab, buuda yʋʋr la woto, Abdallah bn Ka'ab buudu rawa yembr n zĩnd beene tɩ rawa yeele yaa rawa yeele. نعم، زاد في رواية أبي داود: إخوة بني قشير. قال الحافظ في التقريب: أنس بن مالك القشيري الكعبي أبو أمية. نعم، أنس بن مالك pa Anas bin Malik ning hiya ansari nabi yam zakõ wã pa yẽ soaba la goam la sẽn gomd kaoe. Anas bin Malik kãngã soabã, رجل, ya neda, من بني عبد الله بن كعب, t'a buudã la b n boond tɩ Bani Abdallah bn Ka'ab. Yẽ me buuda la bãmba Abdallah bni Ka'ab buuda. Qaala, rakãngã yeelame yaa: أغارت علينا خيل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wẽnnaam tẽn tʋʋm sodaasã, Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam sodaasã, b wa n piga tõndo, b wa n piga tõndo. Nebiyaam sodaasã a wa n piga bãmb buudã rẽmba. La Anas ibn Malik, ned ning n goamda wã, yẽ pa na n pigba ye, bala rẽ tɩ yẽ ra yaa lislaama, yẽ ra yaa lislaama n naag lislaamba. Wal igara annahab, igara maana ya bõe? Yaa b na n fãag yãmb n tar bũmb ninga ne lingri wala lislaamba b pa zabd ne yãmb ye, tɩ yãmb yik n na n zab ne lislaamba, ou bien yãmb wʋk zab teedo n tog n kõ lislaamba bɛɛba tɩ b reeg n wa atak lislaamba. Rɩ lislaoongã sã n bãngẽ yãmb yaa zãmbdba, b wat n ninga yãmb sur place embargo. Embargo sẽn yaa zĩig pʋgẽ balẽ tɩ b serkl yãmba n kell n karg n gũbg yãmba, n dees yãmb n tara kɔa. Bala yãmb n tar rẽ la y rɩk n kõt bɛɛba tɩ b wa reeg n atak lislaamba. Rɩl n yaa woto la a yeel mosã: أغارت علينا خيل رسول الله، والخيل هنا فرسانه. Nebiyaam sodaasã b wa n ta n kargame n gũbg bãmb village rẽmba, na n yõgba la b reesba n de zaremba. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ta Anas ibn Maliki al-Qushayri aw al-Ka'bi yetɩ yẽ loogame n kẽng nebiyaam sẽn be wã صلى الله عليه وسلم. فوجدته يتغدى. La yẽ mika nebiyaamã t'a rɩt wĩndig rɩɩbɔ. Yẽ mika nebiyaam t'a zĩnd dɩtẽ yaa wẽ yaa no-loeer kiuugu. فقال ادن فكل. La nebiyaam yeele wa kolg n dɩɩbɔ wa rɩɩbɔ. ادن أي اقترب, kolge, فكل n dɩ, wa rɩɩbɔ wa na n maam n dɩ. فقلت إني صائم. La yẽ yeele yaa mam loya noore. فقال, la nabiyama عليه الصلاة والسلام yeele yaa: ادن, kolge, أحدثك, tɩ m sõs ne fo, عن الصوم أو الصيام, tɩ m gom ne f no-loeerã yel tɩ f faam sõma n kolgmã fo yẽ tɩ f pa na n dɩ mam dɩɩb tɩ f loya noorã, bɩ f kolge tɩ m wilg f no-loeerã sẽn yaa a soaba. والله قال إن الله, nabiyam yeela yaa ad Wẽnnaam تعالى a na n zẽk yaa, وضع عن المسافر الصوم, Wẽnnaam luga no-loeer fo-rilenda n bas ned sẽn yaa kẽn-kẽnda. No-loeerã fo-rilenda Wẽnd luba lame n bas kẽn-kẽnda. وشطر الصلاة, la a leb n lub pʋʋsg nam nim sẽn yaa rakaara naasã pʋʋn-sʋka n bas ned sẽn yaa kẽn-kẽnda. وعن الحامل, la a leb n lub no-loeerã fo-rilendã n bas pag sẽn tar pʋga, أو المرضع, walma paga sẽn yẽsemd biiga. Wẽnnaam lubame الصوم أو الصيام, Wẽnnaam luba no-loeerã n basa yãmb pa ne. Dɩ ned sã n yaa kẽn-kẽnda, no-loeerã pa fo-rila zug ye. Ned sã n yẽsemd biiga tɩ biiga yẽsengã a no-loeerã tõnd namsa biigã, no-loeerã pa yella yaa fo-rila zugu. Ned sẽn zãad pʋgme yaa woto. La ka fo-rila zugã ne raar-n-kãngã, bɩ maana a tõn ka wa raar-n-kãngã la yaoobã wa tɩ yaa no-loeerã poorẽ la a yaood daar ninga a sẽn ka wa. والله, Anas ibn Malik yeela: لقد قالهما النبي صلى الله عليه وسلم كلتيهما أو إحداهما. Tɩ yẽ sẽn gom pʋgã soaba a ne yẽsemdã, nabiyaam naaga b yiib n fãa n yeel yembre yembre. A yeela pʋgã soaba la a yeele yẽsemdã ka bɩ nabiyaam yãka b yiibã yembre n yeele tɩ bãmba b yiibã no-loeer pa faril n pʋgdbe. فيا لهف نفسي, tɩ e woto yaa yẽ meng yõorã kongre goama, yẽ yõorã kongre. لهف yaa fo n na n dat bũmbu tɩ fo mengã tar tʋlsem ne bũmba la fo baasem n pa fo baasem maan wos pa yã bũmba n pa paam ye. La d ges yẽ yõorã yã beedo a sẽn konge, yẽ yõorã sẽn dat bũmbu la a baa sẽn kong bũmba. Bõe la yẽ yõorã sẽn kongã? Alla akuna ta'imtu, bõe yĩng tɩ mam pa sak n dɩ min ta'ami nabiyi sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam rɩɩbã a n bool mam wa rɩ wa yaa tɩ mam yeel tɩ m pa na n dɩ tãmb loya noorã yaa mam sã n da rɩ paam n naag nabiyaam n dɩ nabiyaam rɩɩbɔ. Yã wã yaa ned fãa yõor yam leoogo n da yaa albark tʋʋmde la mam sẽn wa yas tɩ m loya noor n pa paam n naag n dɩ wa fo ba ne rẽ la a yãbd ne a menga tɩ ges wɛ ya wo fo sẽn da rat bũmbu tɩ b wa kõ fo zaalem tɩ fo basɛ tɩ looge fo yaa wã ye lik n le ne n data. Naam, rel hadis kãngã bãngdbã b kõ ya vẽenem a pipi vẽenem sẽn be be nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Aywa, no-loeere kiu pʋga nabiyaam mindiyam t'a sã n be voyage ou bien bɩ a kẽnd zugu rɩl voyage soaba no-loeer pa tɩ la a zugu a voyage a wankate leb n yaa woto yaa hadisa pʋga wilgda tõndo nabiyaamã alayhi salatu wassalam a ka beed soabe, nabiyaam ka mongd ned rɩɩbe, bala rɩɩbɔ yam soab ka mongd rẽnd rɩɩbe, rɩ-kãadã meng ka ye rɩɩb ning sẽn paam n dʋgã ra mong nede, bala sẽn paam n dʋgã bãng tɩ fo n da ne n dɛɛ foo f yembra neb a yiibu neb a tãab sãn naag fo n dɩme a na n kell n zãya foome koa ka wo neb a yiibi neb a tãabã wa n naag fo n dɩ wa na n kɩ tɩ kom kʋ foo ye yɩl wãnkat kãngã ra mong koa bo ned sã n da miis zuto yoobe t'a ra tẽ tɩ yẽnd na wõb yooba fãa tɩ neb a tãab t'a n liki t'a a wõb miis zutã yiiba la a yãk mui zug yɛng bɩ ou bien miis zug la pʋʋsg kõn kõs n kɛllbã bãng tɩ bãmba sẽn wõbã yĩnga a pa na n sãnd kom ne sẽn wõb miis zutã yiiba koa yãmb pa ne la fo sã n mong b wʋk miisda ne kaam n suus laoogẽ wã na yɩl bãmba ra paam n wõbe b kõn paam n wõbẽ la wõb n gese fo kãngã pa na n paasɛ gerã pa na n paasɛ fo na n ket n ya wo fo sẽn da yaa soaba bala sã n pa pʋgã sẽn na n zɩsg ka la ka tɩ f zot yond yond n baood wese wa zĩiga yẽngd rɩɩbɔ a pa ned n na monga to koa rɩɩb pa ned sẽn na monga to ye tɩ ned mabiiga yẽnd na n tʋ kaaga to yẽnd na n tʋ kaaga wã yẽnd t'a n ning salmã rẽ t'a ra nooga noog sẽn sẽ sõma n dat n wõbe a wʋma mabi-taag n ning salmã t'a rɩk nooga n doglg n tɩ roglg yĩngr koa na yɩl tɩ yã wã sõs n looge n yaoog n sika noog n ges yella sẽn na n yɩ to-to mabiiga n tar n na n sõs ne wa yaa la a soka tɩ ned n koosd noos ka be yam n ka la yetɩ tɩ b kɩ tɩ b tall noos a tãab n wa la yẽ pa mi tɩ noog n da be koa tɩ b tall noos a tãabã wa yaa yaa sẽn gesa yẽ na n lebga a soe-tãanã la yɛl daa yo tɩ yẽ meng ra raa noog tɩ be ka yaa tɩ b wa ne tɩ b sik tɩ yã wa rɛɛga rẽ wã n paas tɩ b wõbe wa n wõbdẽ wã la a yɛl tɩ morɛ mi yẽ me yaa yaadg wotondo tɩ yaa tɩ m togs f sɩd tɩ mam noogã sẽn da bĩngã yaa na yɩl fo ra wãbe la gesba pa sek fo le tɩ b yet yalem n tõdgd zaam n tʋ tʋʋmde a ra pa mi la sik f noog bala yetɩ yaa fo la b ra koalda tɩ wãb la fo yẽbg yetɩ f yãa lame n bĩnge almuhim ra tɩ yetɩ rɩɩb woto wã ne tɩ fãa modg n gũus yã wã rɩɩb sãn na yaa koɛɛnga tɩ fo bĩng f pagã zak n na yil ra saasa yaa tɩ wankata yaa bõndo yẽ yaa toore pa yetɩ f yɩ beed soaba la yẽ yella na yaa toore rɩɩb ning sẽn paam n dʋg t'a lebg maasrã fo na n monga yã wã ãdem-biig n maan bõe ka yõode rɩɩb ning sẽn yaa maasrã wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura wẽnd yembs nim sẽn tar barka ya woto ya rɩ koɛɛngã kõtame rɩ maasrã me kõtame fo sã n paam rɩɩb tɩ ya rɩ maasrã tɩ fo rɩtẽ ned sã n wa zagla wa tɩ d rɩɩbo a sã n yeta pa na n dɩ alhamdulillah la ãmma baoola t'a wa tɩ b rɩ ya rẽne arab sã getame tɩ tõnd ya wo beed rẽmba parce que wo tõnd pa mi bool ned n modg t'a rɩ ye wa tɩ d rɩ mam ya sõma tõnd o tõnd tara sãagr bala tõnd pa boonde yɩlem ye la arabga fo boonde ye wo noorã tã noorã naasẽ nuu t'a ya wõn wa na tafaddal la alhamdulillah ma sha Allah tafaddal ya akhi alayka Allah salli ala nabi ta'al ya akhi ta'al ta'al t'a yaoog wa sãn wa laagã sãn pa yɩ koromrom a pa yikd menge. Donc tõnd n pa mi rẽ wã mosã, woto tõnd sã yetɩ wa rɩɩbɔ t'a yet alhamdulillah, tõnd ye pa boond yaa ye t'a yetɩ Burkina be n yaa beed rẽmba, bãmb nengẽ b getame tõnd yaa beed rẽmba. Or tõnd pa mi modg ne tari kɔa. Fo sã yetɩ f yaa sõma, nina mengã wã bõng yetame t'a pagã ra pa ning f koom meng wɛ la a tara sãagr bala. Almuhim, tʋlsmã zĩiga, ma biisãma, e pʋs n yals tɩ d lebg n yals yel-kãngã zug bilfu. Yãmb ne rɩɩbã yella woto, kõ nebã tɩ rɩ woto wã, a goamã na n waa laasrã daare. Kõ nebã tɩ rɩ wã, a goamã na n waa laasrã daare. Yaa yel soalem dɛ. Bãngd yembr yetɩ yẽ maana yel soalmã, neb n na n tʋg n suk bugum kom tɩ bõe n kẽes yãmb bugmã pʋga, tɩ bãmb sẽn na n leka pʋg bɩ bee tɩ bãmb ra pa kõt nebã rɩɩb tɩ b rɩtẽ. Yã pa yel soalmã. Ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Pa yel soalmã tɩ Wẽnd yet tɩ b sʋkba bõe n kẽes yãmb bugmã pʋga, la be bãmb ra pa pʋʋsde, bãmb ra pa kõt miskiimb rɩɩbe. Lekr yiib n soaba. Tõnd n karem, tõnd fãa sẽn dul sʋʋr ninga almaun, fawailun lilmusallina, e bõndo araayta alladhi yukadhibu biddin, fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Wẽnnaam mi sẽn yagsa laasrã, fo ka yã soaba, pa me soab la yẽ la ned ning sẽn tusd kɩɩb n zãagda menga nin-valeng buudã pa rat tɩ kolg ye, la a leb n ka pirs tɩ b rɩlg miskiime. Pa yẽ menga na n rɩlga koe, ned a to menga a pa yãagd fo tɩ f rɩlg miskiine, a kʋʋda fo gĩinã la a maagd fo gĩinã. Rɩɩbã rɩlgr woto wã, a pa yel bil Wẽnnaam dĩinã pʋgdɛ, a yaa yel bedre. Ges nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ ya ayuha nnas, afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu billayli wannasu niyam tadkhulu aljannata bisalam. Ya ayuha nnas, ya yɛla naase, ya ayuha nnas, afshu salam wa silu larham wa at'imu ta'am wa sallu billayli wannasu niyam tadkhulu aljannata bisalam. Yɛla naase, yaa yãmba neba, sãyg y sallma yãmb ne taab sʋka, parce que sallma tara bara kʋsgɔ. Fo ne ned meng sãn zabd, fo ninga sallem t'a rees gõgr gõgre beoog, fo sãn le ninga t'a rees gõgr gõgre, a miime nebã fãa na yam bãngame tɩ yẽ pa nen tɩrge. Donc ra yɩta tɩ la t'a rees sõma bal kɔa. Sallma tara bara kʋsgo, sallma tara bara kʋsgo. La yãmb sã n wõnd gõgr gõgr tɩ yẽbg n kẽ be n pa ning taab sallem, la yãmb n sãam lis laoongã mabiir mosã. Sãeeg y sallma, y sãn na n ning sallmã me bɩ y ning nebã fãa gilli. Tõnd wʋsg loya erɛɛr sallmã kote yembre, bool ned yʋʋr n ning sallmã, a rata gũusgo. Wo fo na n ta yam tɩ lislaam pisi zĩig, fo n gesã, fo lagm mi la Hamad n be sʋka e Hamado naam, salamu aleykum wa rahmatullah. Yãmba ne la n kellba do Hamad bal la fo sallmã ta yela. A Ibnu Umar wa n zĩig daara yembr tɩ ned yembr ya Ibnu Umar et labbaik, assalamu alayka wa rahmatullah, la yet sadaka, a pa ree sallmã yelem sadaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tɩ Wẽnd tẽn tʋʋm togsa sɩda tɩ zãmaan yaoog n na n wa tɩ y pa ningd sallem sãn pa y sẽn me soaba sɩd. Tõnd yaa zãma wa ning tõnd fãa sallem tɩ f bool maam yembr n ningd sallem. Donc a rata gũusgo ya rẽ kɩt nina mi n bool n yetɩ e legi t'a sak t'a lebg n ges yẽ sãn ning salmã mosã ya wo yã wã a yembre t'a bas boolga la a gilg bilf yet e zãma wã assalamu aleykum wa rahmatullah, ãhã na kẽndra la woto ning lislaambã fãa zãma. Yẽ mosã wã neda ne fo sãn tar welgr ninga tɩ fo rat n welg ne yell ninga bɩ f welg mosã kɔa, la fo tat lislaambã zãma zĩnd tɩ fo welg bõe wingd tɩ yẽ sõmblem yɩɩda sẽn kellba dĩinã goamda yãmb mabiirã goama. Donc d ra yãgd ne la sãn yaa yembr mosã yẽ yaa toor kɔa. Rɩl fo sã n bool neda yʋʋra n lebg n tagsɛ kuugdame n basɛ, la f lebg n bool zãma wã n ning sallmã, Amado naam, e zãma wã assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, yẽ yaa sõma wʋsgo. Walma f tar n da bool ned yʋʋrɛ assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sãn deeg zãma wã, sãn deeg sallmã tɩ fo yaoog n gom ne fo sẽn data wa soaba. Nabiyaame afsu salam sãeege sallem. Bãngdbã yetɩ sallem sãeegre an tusallima ala man arafta wa man lam ta'rif. Sallem sãeegre yaa fo kõ fo sẽn mee ne f sẽn pa me soab fãa sallem. Bale ad fo mia neda fo sã n yãa bale fo miime tɩ ya lislaamã la mosã a yʋʋr la a bõe a yita ye yaa yɛ neda a tʋmda bõe fo ka mi wã ye ninga sallem, ninga sallem. Yaa rẽn kɩt fo tõn yeka fo biig ning fee wã fo yet assalamu alaikum wo sallema ningr yaa yãnd ne fo ning assalamu alaikum a kell n goosd zugu woto yãmb pa ne yẽ pa zems wa yã wã meng sallema ningr sɩngrã ya sũnna la fo lebg n deega ya fo rilo fo reegdame fo me wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bũmb pa maand fo n yɩɩd zu-zẽkre la waoogre yãmb pa ne sallema sãegda woto. Ibn Umar radiallahu anhu wankat ninga yẽ min vẽega beoogo n ges bõe la yẽ na n paam yel-sõmda tɩ yẽ ninga yam n yik n kẽ raag n ning nebã sallem ningd nebã sallem bee ne la b fãa sẽn pid be wala. Salamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah sãaka assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ta sãaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yẽ me butika la re t'a pak n koos la a lebg n kuli. Yãmba ne sallema sãegrã yaa sõma. Nabiyaam sahab sã ra yɩɩme tɩ b sãn tũ taab b yiibu tɩ tɩɩg sẽn yaa bedr welgb ne taaba b sã n lebg n tʋg n yek taaba b lebgd n ninga taab sallem. Wala yãmb nan tũud ka yã wã yit ka tɩ yã wã yit so-kãngã tɩ yãmb t'a siime tɩ ra tɩ zak be be tɩ yãmb wa y woto tɩ yã wã yika tɩ yãmb yãmb lebg n tʋg n yek taab ka b ningda taab sallem. La tõnd rũndã rũndã fo sã n ningd nebã sallem n yɩlemdẽ n zʋlga yɛ la a toore woto salamu alaikum salamu alaikum salam a tɩ bã y mogr la dũm ne wã e sallem sallem pa sat la fo rɩlga nebã la yaa n pa woto ye yaa yel-sõm n be be kɔa. Sãn leb n dat gũusg sallmã pʋga nugã zẽkre nabiyaam kɩtg lame yaa yahud nam tʋʋmde wo fo n na n yek lislaam ou bien tɩ noorã pa gom ye gɩdgem a pa sallem. Nabiyaam yeelame t'a yaa yahud rãmbã tʋʋmde. Bãngdbã yeelame sãn pa woon neda rat ninga sallma la a zẽka nugu teesg yĩng na yel neda wʋm yẽ sallma wo nabiyaam sẽn pɩʋg lislaam pʋgsa zãma a pɩʋga lislaam pʋgs zãma t'a kell n zẽka nugu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh parce que a menga a pa na n vɩlga nenga n get be donc a sẽn pa vɩlga nenga n getba b tõog wa pa bãng t'a ninga salam t'a zẽk nugã n naage sã yẽ yell ka be kɔa wo fo be mobil pʋga ou bien fo zao wee fo sãn ning neda sallem mõn tɩ ya bʋʋra la bõe a pa na wʋm tɩ fo naag nugã ne sallmã taaba assalamu alaikum wa rahmatullah na yel a sã n yã nugã a na maana noorame a na n neka n gesa noora sã y rẽ ya dĩini ya sũnna la ãmma nugã zẽk bal tɩ noora bãma yẽ ka nabiyaam sũnne bal nabiyaam yeelame tɩ yahud rãmb tʋʋmd la rẽ. Donc bɩ tɩ maan yẽme gũusgde wo fo na n pɩʋgd zãma wã fo noora mum bale la fo sãagd wã nono ka woto la sallmã ye woto me pa sallem ye bala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayt assu salam sãeeg sallmã fo kẽeda zakẽ fo ningda sallem fo yeka fo biiga fo ningda sallem fo meela fo ka me fo ningda sallem afsu salam wa silul arham la y tõk y rogem tɩ y tõk rogmã ma bii zãma ãdem-bii vɩɩmã pʋga yɛl be be n tar barka la rogmã tõkr barka t'a pa waooge rogem tõkr tara bark wʋsgo yaa yĩng sõor wʋsgo ãdem-bii sẽn tõkda rogem yɩta bark neda. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋsẽ yeelame ãdem-bii sã n dat wẽnd barka yõorã n woglge bɩ a tõka rogmã a rẽn kɩ tɩ rogem tõkre pa rogdbã manegda fo tɩ fo tõkdba dẽ rẽ yaa kõtem kõ rogem tõkr hakɩɩkã yaa sẽn wãagdbã sẽn wãagdb rogmã yaa bãmb la tõkra hakɩɩka ãmma sẽn da manegdb rogmã yẽ lebga maan tɩ n maan wɛ mam lalg lʋyame tɩ m yapa wa sõng maam n me m ya wa me lalg lʋyame m nan tɩ sõnga lame tɩ me mam fura wa yam yaoog rãmb n deeg yella n da mam ya wa fura wa maam n sõmba ra yã wã na n yaa tekem nanda bũmb pa wã ka tɩ b gom tõkr wa me yã wã b na n boodame tɩ rogem manegre yã wã yaa rogmã la yãmb manegda la ka y nan pa wãage. Sẽn wat n wãaga yãmb sẽn mi n yõs taaba, yãmb mi n zab taaba, tɩ yã wã yet tɩ wã pa yɩt, tɩ yã wã yet tɩ wã pa yɩta, tɩ yã wã tudka, tɩ yã wã tudka wã, mi tɩ yãmb welga taaba. Dĩine tɩ tõka silul arham, tõk y rogmã baa t'a zãrame. Rogem sẽn zãr ya wãn to-to, rogem sẽn zãre, rogem beeme t'a pẽem la rogem beeme zãrem, zãremã me yɩɩda taaba. Rɩl fo ne fo yao maa yen baa ye, yãmb rogmã sãn pẽ taaba, yɩɩda fo ne fo saam-bila, fo ne fo saam-bilã, yãmb rogmã sãn pẽ taaba, yɩɩda fo ne fo saam-bila biiga. Ya rẽnda n ket tɩ saam-bii koam furda taaba, rogmã beeme la zãra bilfu, saam-bii koamba b furda taaba. Dĩinã pʋgẽ koe da sok maam ne yãmb moorã rẽnde. Dĩinã pʋga saam-bii koam furda taaba, saam-bii koam me wõn to-to, saam-bii koamba ad n tar kẽem ka tɩ m dɩk ne bilgri. Fo ne fo kẽema, fo rogã biiga tɩ fo kẽema rog biiga, donc yãmb koambã la b boond tɩ saam-bii koamba, b furda taaba. Sɛ fo kẽem ning ne fo naag ma la yãmb naag ba wã, fo sẽn dog biiga tɩ yẽ rog biiga, yãmb koamb yiibã tõn fura taaba. La m ka yel yãmb tɩ y ra sokem yãmb moorẽ wã, wãnda yaa dĩinã goama. Sino sã ya moorẽ wã wa pa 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 bãmb togd n sɩnga hal yaa b rãmba nuwã zĩig n sigda ka fur taab dɛ sã tɩ be tɩ yaa tã-gãadba yãmba ne la dĩinã pʋgã wã ka be la. Ãmma bãmb mensã pa saagde, pa tõn fur taabe. Ned ne fo sẽn ya saamba ou bien ned ne fo sẽn ya ma pa tõn fur taabe la. Ãmma sã n yaa ne fo ya yaabã, yãmb tõn fura taaba. Sã n yaa ne fo ya yaabã, yãmb tõn fura taaba. Idan silul arham, tõk y rogmã, tõk y rogem. Wãnkat ninga tõnd ra limit rogmã ne tõnd yam ye, tõnd limit rogmã ne sẽri wã. Mam nina tõnd gesame a mam ma wã yit dɛmbã yẽ, ay bãmb nengã wã pa gĩi woto ye. Fo ma wã tar ya bi-pugla, a ya bi-pugla bãng tɩ dĩinã pʋga yẽ n be fo ma wã zĩigi. Fo ma wã ya bi-pugla, dĩinã pʋga alkhalatu bimanzilati l um, yẽ kɩt bii fo pa tõn fure dĩinã sẽn gãneg fo n pa tõn fure yẽ la. Sã ya tõnd moora tõnd tʋg n yalgã fo yasba zak koamb fãa pa tõn fure la. Sã ya dĩinã pʋga fo ma wã bi-pugl ning ne fo ma wã sẽn na n ma ou bien b naaga ba, fo pa tõn fure. Bõe yĩnga yaa fo rogmã direct la yẽ tõk rogmã, fo tõk rogmã. Fo yaabã yaa fo ma la fo yaabã, fo ma wã la fo yaab poka. Bũmb woo bũmb fo maand fo ma wã tɩ yaa fo ma, bũn-kãngã maanda fo yaab poka, yẽ me yaa fo ma. Fo yaab raoogã me yaa woto. Fo sẽn maand fo baaba wã tɩ yaa fo ba wã, yaa yẽ me maand fo yaab raoogã, yẽ me yaa fo ba. Wa hakada leb n yaa woto, yao ne kẽema tɩ yãmb yaa ba, tɩ yãmb yaa ma, ou bien saam-bi wã pʋgd rãmba. Sõor wʋsgo tõnd wʋsga lebsda pʋgdb poore, sãmbame tɩ pʋgdb tʋʋmda yaa bii sãn sãam bɩ a reeg n maneg. Sã n wa baood pʋgdb fãa, yel tull n be, yel gãndi n be tɩ b boond pʋgdbã ta wa. Sof sãn pa fura wã yãagrã, a yẽ mosã la sor sẽn tũ. Sino wʋsga fãa wat n yaa biiga sãamame tɩ b riga t'a kẽngã pʋgdb nengẽ la t'a yɩa yʋng n pa lebg, tɩ b riga t'a kẽngã pʋgdb nengẽ la t'a maana woto woto t'a keta pʋgdb yãaga la. Sino pʋgdb tʋʋmd buudã pʋg pa rẽ bal dɛ, yaa yãmb rogmã wã, yaa yãmb rogmã meng meng la pʋgdbã. Pʋgdb ya ãna, a sãn da yaa ra wa boondame tɩ fo saam-bila ou bien f saam kasma, yaa sẽn yaa pag la b n boond tɩ pʋgdbã t'a bɩ a sɩda yira. Donc ya fo rogem. Nabiyaam yetɩ wasilul arham la y tõk rogem. Ned a yembr wa wã nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam t'a n yeel nabiyaamã: inna li aqarib, mam tara rog pẽtse, b ya wʋsgo, asiluhum, tɩ mam tõkdba, wa yaqta'unani, la b wãagda maam. Wa ahlumu alayhim, mam maanda sugri tõnd ne taab sʋkã. Wa yajhaluna alay, la b maanda maam zɩta, b wẽngda maam. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelẽ yã: bãng tɩ fo sã n ya woo fo sẽn yeelã, Wẽnd sõngra bɛɛ ne fo. Fo sã n manegd rogmã, baa ne rẽ fãa tɩ b wẽngd fo, tɩ fo tõkdba tɩ b wãagd fo, tɩ fo maan sugri tɩ b wẽngd fo, bãng tɩ Wẽnd sõngra bee ne fo. La bãmb yẽ alhaala ya wo neb sẽn wok tʋm peglem n sõod b meng la b rɩt n bale pa rɩɩb tɩ nan nafba tʋm peg tʋʋl la b leb n yõod b menga, pa tar barkẽ. La fo ra basdɛ tɩ fo sã n pa bãk n be yel-kãngã pʋga, bãng tɩ Wẽnd sõngra me pa bãkd n be ne foo ye. La tõnd wʋsga fãa wãaga tõnd rogmã ne alhaal kãensã wo. Tõnd wʋsga fãa wãaga rogmã ne alhaal kãensã. Fo tõn wãaga tʋʋmdɛ n tɩp rɛɛrɛ la ra saag n wãag rogmã ye. Fo tõn wãaga yell ning yaa n tɩp zu-loɛɛga ne zʋglg sore, la a ka yɩt ne rogmã wãagr sore. Sɩno tõnd sʋka ãn n be na n yãk tusri tus-piiga n kõ fo me rogda t'a reeg n dɩ, t'a reeg n dɩ, la a bao zĩig n kãabd fo, la a tʋʋd fo. Sã n pa gũusi beoogo, a watame neda meng n kot Wẽnde fo paam zu-loɛɛga ka wa kɩ la a rat n kõ fo ye. Yẽd pa tõn pa yet ya pa tõn pa yeta ya problème, yaa sɩd yaa problème la bao problème kãngã tɩpga tɩ pa yɩ ne rogmã wãagre. Rogmã a yella sẽn wa n yaa to-to fãa bɩ fo me pʋgs pãn tõog tɛka. Sã n wa loog nugd foomã, ãdem-biigã pa tõog mosã. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Wẽnnaam pa rogd yõor n yɩga tõog ye, a pa rogd yõor n yɩga tõog ye. Rogmã fo tõog kala yɛla, b sã n kẽ ka tõnd na n zaba, b sã n kẽ ka tõnd na n zaba, sã n kẽ ka tõnd na n zaba, sã n kẽ ka tõnd na n zaba, pag yẽ soaba la fo ges b sãn kẽ ka tõnd na wʋma taaba, b sãn kẽ ka tõnd na wʋma taaba, b sãn kẽ ka tõnd na wʋma taaba, pak yẽ soaba. Wasilu larham, la y tõk y rogmã. Wa at'imu ta'am, la y rɩlg rɩɩbɔ, rɩlg ya at'imu at'am, it'amu ta'am, rɩɩbã rɩlgrɛ ya na kẽnda toor-toore. Fo n na n kõ ned ligda, fo n na n kõ ned ligda, bad ligda raada ne rɩɩbɔ. Ned sã n dee fo tusri n pa kõ fo tusrã lay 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 tɩ tusrã tʋsa, fo yetame la zagl maana wãna, a rɩya mam tusri, a rɩya mam tusri. Tõe tɩ fũu la a rɩk n da wɛ, fũu pa rɩt wɛ, la tusrã n sa wa bala yaa rɛɛlem. Il faut sã n kõ neda ligdi tɩ fo ne n tɩ wo kom n tara tɩ fo kõ ligdi, fo kẽeda hadiisã pʋga. At'imu ta'am, walma muye la fo ra n tʋg n kõ. Salaf saliha waa ne exemple nam tɩ a yel solma a yembr n da vʋɩ tẽngã pʋga, miskiimba wãnkat fãa bãmb muya pa sate. Fo muyã sẽn wat n na n sa wa, fo wat n yɛ fagir pʋʋsgɔ n yã mu yolg sẽn deg fo zakã noore. Zakã soab pa mi muya sẽn yɩ zĩig ninga, tʋʋm bii meng ka be muya sẽn yɩɩd zĩig ning ye. Tɩ ned a yembr wa maan kaalem tẽngã pʋga, a lislaambã lagm n yii tɩ b tog n solga. Neda sẽn maan kaalmã kẽnga kiugu rɩbda sẽn da be zĩig ninga, rɩɩb pa wate, kiuga yii rɩɩb pa wate, kiuga tãa rɩɩb pa wate, tɩ b bãng tɩ yaa yẽda sẽn da wat ne rɩɩbã. La rɩɩbã vẽneg n kõ pa gɩdgdɛ, vẽneg n kõ pa gɩdgɛ, boon ne t'a wa rɩk fo zak n pa gɩdgɛ, yaa neda aniya wã bala. Fo pa sõmba rɩk fo aniya wã n zis ne ãdem-biisã aniya rãmbe. T'a zagl n bool tɩ bo reeg mu yaa zakẽ wã tɩ yaa yo-baoor la a rale, fo pa me zakã zĩiga, fo me rɩ n tɛgame la b zĩig sãad woto, fo me aniya wã la wakat ninga nina tarma b pa yet sã n yɩɩd sẽeb bɩ b rogla, an yɩd sẽeb bɩ b rogɛ. Fo zĩame n yet yaa foofe wo neda sãn maan aniya wã na n kõ neb kobsi, tɩ fo zĩ n maan t'a wa ne fo zakẽ, neb kobsiibã fãa sã n yɛ t'a wa ne a zakẽ wã, a kõn basa tʋʋmã fãa la a wa pʋt yãmb moe. Ned sã n yeel woto bɩ bas la wa bool ned a to, tɩ ninam sã n yɛ t'a wa gãand zakẽ wã mengã na wa gãand n deegem. At'imu ta'am, rɩl rɩ koɛɛngã kũunã. Yẽ me yaa it'amu ta'ame, at'imu ta'am, rɩ maasã ra rʋg n dɩlga. Tõnd ka sababa yembr n kɩt nebã yõbga bilfu, sino Burkina ra waoogem. Yãmb paam n vẽe beoog saka pʋg tɩ ned ning pa bool yãmb tɩ y wa rɩ ra ya toogo la ya bõe t'a yõbge. Mikame tɩ nebã wʋsg sẽn da segend n kõt nebã yaa bag roodẽ wã la b yiisd rɩɩbã seglg n kõt b be. Ya korga korga n kẽng bagrã soab nengẽ t'a korga korga yel haya yel fo kʋ bʋʋga n dʋg sĩin zẽedo la f maan woto woto n boond nebã tɩ b wa rɩ pipi bagrã. Alhamdulillah, Wẽnnaam yɩɩdlmã waooga booga bilfu bala neb n da kẽnd n pa le kẽnde bãmb rẽm zoe yer rɩ-kãngã pʋga. A yiib n soaba tɩ sẽn kẽngame a pa rat n dʋgd nebã wa sogsd rɩɩbã võore a pa rat ne yãmb mi yã b maan limam shawara la b rebd bagre wa ya furo ni zulukura la b maan shawara bagrã ned pa maan shawara be kɩtame tɩ rɩ-kãensã buudã a boogem leb n yaa woto yaa b n gom tɩ rɩ-kãensã pa manega neb nins me n da yaa ãn sõng segl tɩ nebã wa rɩ balã bãmb rẽmba me yõbgem yẽ la n pa zemsa mosã wo fo menga yiki ka zulukur n be ka furu n be pa baa fɩ n be yaa alhamdulillahi rabbil alamin fo yõk naaf bal n kodg fara tɩ b sɩɩga n doglga nemda ne limr tãr namba t'a bɩ nuga tɩ fo ye lislaamba tɩ wa n dɩɩya yõ me naaga it'amu ta'ama. Nabiyama alayhi salatu wasalam wankatã pʋg yãanga yembr n da be be a bẽta nabiyam sahab sẽn pʋʋsd arzũmã wankatɛ t'a maneg n pagɛ b ra tara rɩɩb woto b naagda la ne vãad la nemd la bõe bõe lagm n kõda fo sã n fʋbgɛ sɩd yaa alhamdulillahi tɛka yẽ la a rogda tɩ b sã n pʋʋs arzũmã nan tũ b rẽm tũ fʋbg fʋbgɛ la b sãagd b yire ka bagr soaba ka baafa ya it'amu ta'ama la woto dɩl dĩinã pʋga tõnd me modg n nek yã wã sã n neka yaa sõma wa baa simple fo menga zaka nina meng zaka ratame t'a maan sugr ye la a me minda nemdẽ wã tɩ b rog zaka pʋga sinon wo kob-siib nemda yẽ wo dor wɛ tɩ b teemd zẽeda guwa wɛ la fo menga yãk daar ning n bao tusa tãa tusa naasɛ n tog n dee gera n vũu wã reglg tɩ b rʋgɛ tɩ zaka rẽmb meng rʋgd la b ya yɛsdɛ b zĩ n paam bala fo zaka rẽmb meng naag fo n dɩ wa fo zaka rẽmb menga fo rʋg nemda tɩ b wõba yẽ fãa kõtda it'amu ta'ama. Hadi pa kala hadis kãngã tõnd sẽn karema ye a Sa'ad ibn Abi Waqas hadisa nabiyama alayhi salatu wasalam tɩ fo sẽn yãkd n nafgd wã t'a sã n yaa wẽnd-yĩnga hal n tʋ tã fo n kõt fo pagã t'a rɩt wã Wẽnd na n gʋlsa a yel-sõmd n kõ fo. Donc it'amu ta'ama tõnd me modgd pãn-tõog tɛka muyã yãmb n ne muyã woto wã mam ne seg sãnkara wa n tʋg n zĩiga yembr yaa tɩ pagã yembr wa na n gom la yet tɩ tõnd saka sẽn rẽmba sẽn nong muyã la me ayai maan sugri tõnd wa yik loogã la me yeela Seg Sãnkara yaa me a pagã gomda wa yaa waoogdg kote namba fãa n nong muyã bɩ ya tõnd saka rẽmba ne yɛla b waoogdg rogd muyã tɩ kelle tɩ tõnd sẽne wã mui nongdbã sã n waoog sek karen-biisã waooga ka karen-biisã me wʋsga pa tar pagã be rẽ zĩigẽ wã a sɩ tõnd loogã tao-tao ãmba ye tɩ tõnd n nong muyã yaa nebã meng n nong mui dɩl yaa tõnd saka rẽmb n segend mui ya la yãmb bãng tɩ b nong n muyã me yãmb me togd n segend ne sinon be b be wã me rata mui il muyã woto yãmb rʋga tɩ ãdem-biisã wãba la ges yel-solem Wẽnnaam sẽn maane wallahi ãdem-biisã n segd rɩɩbo ba ya mui yolg pʋn-sʋka ou bien mui kilo yembre ou bien mui woto la a seglg ne a nia yɩleng t'a yã nebã sẽn dɩt tɩ laasã sat woto Wẽnnaam ningd sũ-noogã yãoogã pʋgẽ woto sũ-noog sẽn yaa spécial pa ligd la a paam sũ-noogɔ pa pʋg-paal la a paam n fur sũ-noogɔ pa bi-pɛɛlg la a paam sũ-noogɔ nebã sẽn dɛ rɩɩbã woto Wẽnd maandame t'a yaa sũ-noogɔ modɛl woto n kẽeda yãoogã pʋga il at'imu ta'am rɩlg rɩɩbã kõ nebã tɩ b rɩ wa sallu billayli wannasu niyam la yik n pʋʋs yʋng naafɩla nebã sẽn gõe wankat ninga yãmb sã n maan yel-kãensã b naasã tadkhulu ljannata bisalam yãmb na n kẽ arzẽna ne tɩlgre n na kẽesda arzẽna yel-kãensã pʋgã. Ãdem-biig n pa tõog n maana soab ka bõe yek ned n ning sallmã la fo pa tõe bɩ rogmã tõkra la fo pa tõe bɩ miskɩɩmbã rɩlgra la fo pa tõe bɩ yik yʋng n pʋʋsa la fo pa tõe yã fãa tõe tɩ f sã n maan woto f na n kẽ arzẽna a ne yol yol yole la mosã sabab ning n kẽesa tõnd ka wã yẽ la mam pa mi ana mi sababa o fawajadtuhu yatagadda sahabga mika nabiyam rɩt n t'a yɛɛla yaa wa kolg tɩ rɩɩbɔ nabiyam ka beed soab ye sallallahu alaihi wasallam wa ãdem bii me togame n modge n da yɩ beed soab ye surtout rɩɩb ning fo n dog tɩ yaa maasra fo n gãd nenga woto n na n wõba fo sã n pasga n kõ neda fo sẽn na n wõba na n manega fo a na n wõba na n yɛl wakat ninga a pa tɛg ye la fo sẽn kõ wã yẽ sũ-noogã la albarkã kɩtame t'a yaa woo tɛgem ned ra mong ned rɩ maasre ra mong ned rɩ maasre naam hadisa yaa leb n bee dalili n wilgd ned sã n yi voyage no loeera pa farila zugu donc fo sãn da loe menga fo tõn lebg n kaoom n tʋg n yɩɩda tɩ sã n wɩngame kɔa naam la limama sẽn wa ne hadisa ne tʋlsem ninga yaa pʋg-soaba a ne ned sẽn yẽsemd biiga ned sẽn yẽsemd biiga ãn n yẽsemd biiga yẽ yaa paga yẽ kɩt tɩ pa yetɩ murdia murdiatun la parce que murdiun ka ba tɩ b na yetɩ murdiatun ye yaa pag n yẽsemdɛ yaa pag n zãad pʋga rɩl pʋga mosã bãngdbã fãa tigma taaba sã n mikame tɩ sabab n be be wala biiga na n namsa ne no-loeerã zem tɩ yaa pʋga walma sẽn yẽsemdɛ bãngdbã fãa tigma taab tɩ yell ka be pagã tõe n basa no-loeerã la ka me sẽn dat nek rẽmbã bɩ-pʋgsã zãma d bãng dĩinã sã n wa kõ tõnd sor wo sor yell fãa pʋga pa yõor yam leoog n wat be pa yõor yam leoog n wat be dɛ pag ninga no-loe wanga meng la a sẽn da zota a pʋg yẽ ne pa yɩɩd yʋng la b sẽn ninga wã t'a yik n pẽgemda bale n yet yẽ kõn loe noorã yaa ye tɩ yaa bõe tɩ hadɩm pʋga ned baood n pa ne dãn rata gũusgu nin pʋga b yet na n wa namsd biiga tɩ yẽ rã na yɛl na rẽ na n yaa koom na n t'a zĩ n maan ne tara pʋga donc rata gũusgu la sɩd tõe n na n yaa koom nanda tɩ logtɔ yẽmba kõ vẽenem tɩ tõnd sãamame ou bien zabda wʋsgɔ ou bien tara zu-loɛɛga yẽ yaa toore la ãmba fo pʋgã pa tar zu-loɛɛge kom ning sẽn tara fo wã sẽn pa tar pʋsame kell yaa mem koma n tarba zu-loɛɛga to ka be fo rat n kao noorã pourquoi bõe yĩng mosã ya wo fo no-loeerã mosã na n paasa zu-loɛɛga to sẽn pa no-loeerã sẽn tar zu-loɛɛg ning n kõta nebã sinon fo sãn loe noorã bala zu-loɛɛg n be wa kom n be be fo pa rɩ wa fo pa yũ wɛ sã yaa yẽ soaba zabdmã yẽ pa foo f yembre la mikame moa tɩ pʋgã a tara võona tɩ no-loeerã yaa sabab tɩ biiga tõe n wa yõbge biiga tõe n maan woto b sã n paam vẽenem ne rẽ tɩ no-loeerã namsda ne rẽ sababo bãngdbã fãa yeelame t'a tõe n kao zem tɩ yaa pʋga soabo yaa sẽn yẽsemda wa a tõe n kao noorã koɛɛg sẽn tar laafɩ t'a sã n kao noorã a sõta rasem namba a sõta rasem namba yẽ sẽn kao noorã yaa rasem a nu rasem piiga yaa rasem pisi rasem pistã noorã sã n wa loke tɩ zu-loɛɛg ning sẽn da be ne wã n yɛ pʋgã ou bien biigã yẽsengã wa sa tɩ zu-loɛɛg ka le be ne a lebgd n ya wa la ne no-loeere rasem nam ninsã sẽn da ka wa fãa a lebgd n ya wa la yembre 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 t'a tog n sa la sã n wa mikame tɩ yaa pʋg bãada t'a pa tõe n loe noorã baa t'a wa n doge yẽ soaba rɩlgdame daar fãa miskiina bãngdb sã n da yetɩ 1 kilo la demi la a yiisda la rẽ pa sẽn tõe n loya noorã soabe sẽn tõe n loya noorã soaba a lot n ya wa masal kãngã la woto baabu ma jaa fi sawmi an ilmayit dag noor sẽn na n paasẽ ned sẽn na n loe noorɛ kũum yĩnga kũumã tara no-loeer sabende. Kũum ya ãnna? Ãn la kũum? Wala rɩk y kũumã n wa ne, rɩk y kũumã n wa ne. Yaa tõnd moorã gãnegr tɩ tõnd me tar n pʋt rẽ tɩ b sã n pʋdɛ bɩ b mi b sẽn data soaba tɩ yaa neda la b sẽn yetã. Sinon kũumã pa ned ye, kũum pa ned dɛ, ned meng pa mi kũumã ye. A tõnd bɛɛ pʋgẽ ka wɛ, yãmb sãn da mi t'a bɛɛ ka, a ned pa na n zĩnd ka ye. Bala nebã raoodã yaa kũumã n wat n pa wa wã, a d fãa na n kiyame, d fãa na n kẽnga laasrã. Sinon kũumã sãn noodã nina watẽ, a yetame tɩ yẽ pa yeelde. Ya mora yembre yeel tõnd tɩ ned a yembre n yeele tɩ b yẽta saka wẽnd bool la sãn wa ta yẽ fãa, yẽ pa na n sake. Yã wã pa zɩɩlem goama la Ibrahim yãmb wa ne soaba kibara la t'a yeelame tɩ b sãn bool yẽ fãa, yẽ pa na n sake. Ad yãmb ne wã gomd n tõog yiis ned lis-laoongã pʋga. Wẽnd sã n boole, f pa na n sake. La yaa zɩɩlem gomde. Kũumã wẽnd boolame t'a sakã, yaa moorã gãnegrã n na n wilg tɩ la gɛl ning wẽnd sẽn gʋlsa soab zugã taame la a loogem. Sinon ka wẽnd boonda ãdem-biig t'a tar sor n na n zãdg bɩ a sakdɛ. Woo fo sẽn pa bãng f dũni waang tĩirẽ, f laasrã loogrã me a woto. Nimb me n kõt kɩba a tɩ maame bã-kãngã na n looga maama, a yaa yẽ me sẽn gomd ka a ra pa mi hakɩɩk ye, yaa rabeemdã la yẽ me tagsa la a tẽebo la a sẽn gomda ka y pa hakɩɩk la a mine kɔa. Daarã sã n wa ta bala, fo pa tar sor n togsd ne tɩ fo n loogd dɛ. Wãnkat wʋsg nina yaa sẽn gom tɩ zemse, yaa n gom t'a loogdame tɩ zemse. Nina me a karem n yõor a yiib tagms rãmb tɩ tagms rãmbã sãnda rʋʋga t'a me yeel tɩ zemse. Sinon bãnga taki taki woto wã, la ya'lamuha illa Allah, yaa Wẽnnaam n mi. La mosã ãdem-biigã tõnd maana kaalem t'a ra pʋlmã ne no-loeere. Wo ned n na n pʋlem m soaba Wẽnde, a m soaba Wẽnnaam waoogdgã yellã a yaa kãnkã bilfu, baa gãagã yellã a sɩd yaa toogo. La f sã n lok maam ne zaka, m na n loe noor kiuugu pʋʋs Wẽnnaam barka, mam me n pʋlem ne Wẽnnaam la woto. Tɩ Wẽnnaam laoka zaka, Wẽnnaam n laoka zaka, a Wẽnnaam kʋredgã t'a maan kaalem pa paam n loe noore. Donc lebga samd n za wã dĩinã pʋga, a koambã ne farɩkdbã, b tõnd loya noorã a yĩnga, b tõnd loya noorã a yĩnga. Hal tɩ Wẽnd gʋls yel-sõmdã n kõ ya wo a sãn da reeg ned 120 yẽnda zaka do n bas n maan kaalem, ãnd namb n na yao 120? Yaa kamba ne farɩkdbã. Au même chose no-loeerame ya woto. Hadis wa Sa'id ibn Jubair wa Ata wa Mujahid bamba rega hadisa Ibn Abbas ninge qala ja'at imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, paga yen wa nabiyam ninge nta yen nabiyama sallallahu alaihi wasallam, inna ukhti matat, tiye tapo kama na kala, wa alayha sawmu shahrayn mutatabi'ain, la kiuga yib hum pʋg taab no-loeer samd n zawa, kiuga yi pʋg taab no-loeere. Qala t'a sʋk nabiyama alayhi salatu wasalam, yẽ alhaala yẽ tõnd loya noorã n kõobi, yẽ tõnd loya noorã n kõobi. A pagb sãn da be b tara nidig pãngdɛ, bɩ-pugla yembre a pa tõn pʋʋs wãnkata nuwã sõma ye, la Wẽnnaam yolsã no-loeerã n kõ t'a pa ta baa like la a togd yaa t'a ma wã, yaa t'a ma wã rɩt n yaa tɩ yẽ na n lot n kõta la yaa pʋʋsg wã la yẽ pa tõe ka no-loeerẽ wã yẽ tolg n tõe yẽ. Donc a ma rɩt n tɩ yẽ lot n kõta t'a ma yet ayo pa sakd woto loe yaa la fo modg n pʋʋs bala fo lot noor n kõt maam tɩ bõe a wa yaa ne dalili, a wa yaa ne dalili. Nabiyama alayhi salatu wasalam yeel yaa ned sã n loe noorɛ zãmbenda raarɛ tɩ Wẽnd yaafda a zunub rãmb yʋʋmd n loog la yʋʋmd n watɛ. Hadisa ya woto bɩ? Nabiyaamã sẽn yeel woto wã, sallallahu alaihi wasallam, tɩ bõnd zãm-dẽnda ta wã t'a loe zãm-dẽnda, a pa yeg yɩ rabɩt n ta kẽnga t'a ma wa ne ka ta pʋɩ let sãn yãmb yeelame tɩ f sãn loe zãm-dẽnda, Wẽnd yaafda sẽn wat la a sã yaab n loogã fãa. Yẽ loe t'a na n yaa fãa tɩ yãmb yel nekdẽ tɩ yẽ pʋʋs yaa sɩd yaafda zũnub rãmba woto. Ma bii sõngo la pʋʋsga masaal la yaa toore. Yaafga ka naag ne pʋʋsga basgde, pʋʋsg basg zũnub tũudmã to pa tõe n yẽsẽ. Wẽnna yaafdɔ yẽ ma biiga maana kaalem la non-loeer kiuugã yiib sẽn pʋg taab samd n za wã n maan wãna. Qala la nabiyama alayhi salatu wasalam yɛla: ara'ayti law kana ala ukhtiki daynun akunti taqdina? A kõm kibaro sãn mikame tɩ ya ligd samdɛ ou bien ki samdɛ n da zao fo tã pʋka t'a maan kaalem yaa fo na n yaoa samda bɩ? Qalat naam, m yaoodame, yaa mam tã pʋkm na n yaoa samda. Qala fa haqu llahi ahaq. La nabiyaame sã ya woto, Wẽnd hakɛ wã n sõmb ne yaoob n yɩɩda t'a na n loe noorã kɔa. Yaa rẽnda n ket hadis kãngã wilgda tõndo tɩ man mata wa alayhi siyamun saama wã ya kafarata ze wilgda tõndo. Ned sã n maan kaalem tɩ no-loeer bɩ a zugu, a nebã tõnd loe n yɛɛlem. La bãngdbã sʋka taab mosã sãn mikame tɩ yaa faril no-loeere tɩ ka yẽ mengã maan farila n dogla menga wo Ramadaana. Wo Ramadaana ka neda n maan faril n dogla menge no-loeer ning n gomda ye wo neda mengã n pʋlme tɩ yẽ na n loeem. La Ramadaana pa neda n pʋlme, ya Wẽnnaam n pʋlme. Tõnd lota yẽme n yi kũumã bɩ wakat no-loeer nims kũum tao tɩ neda pa ki wa no-loeer nims n pɩʋʋga la ka a kũumã poorẽ no-loeere. Tõnd loe bãmb-bãndole, yãmb sãn na n loe bãmb-bãndole, ned fãa sɩnga yaab sẽn dog wɛ t'a lotẽ pa tõn sao la wala neda no-loeere kiuug kẽeda beoogo t'a loe bãag rũndã beoogo wã pa loe ye, ra yɩta pa loe ye, ra tãta pa loe ye, a naasa pa loe ye, a nuwã pa loe ye, n tog n tãag no-loeerã ra sẽn piiga n maan kaalem. Donc ra sẽn piiga n loogã fãa pa loe ye. La no-loeerã yaoog n kẽem t'a ket n vʋya, yẽ me ra tog n loeem wã la bãagã yĩnga a pa tõog n loe ye. Bãngdbã wʋsg yeelame tɩ wãnkat kãngã a kõamba rɩlgdame, b rɩlgdame parce que bãad ning sẽn da na n baas ne yõore n pa na n tõog n paam n loe a hakɛ wa rag n da ya rɩlgre yell b rɩlgdame. Wallahu alam. Babu ma jaa fi lkafara. Yã wã yaa kafara wala wo ned sẽn na n pa tõog n loe tɩ b rɩlg miskiina, yẽ la boond tɩ kafara wã sukri na n teke no-loeera sẽn pa loya rɩl wãnda waa ne hadis ya Ibn Umar hadisa. Nabiyama alayhi salatu wasalam yeelame: man mata wa alayhi siyamu shahrin falyut'im anhu makana kulli yawmin miskina. Wa maana kaalem tɩ kiuug no-loeer bɩ a soab zugu bɩ b rɩlge no-loeerã daar fãa miskiina daar ye wa zĩige. Bãngdbã yeelame tɩ yã wã yaa farila no-loeerã, bala yaa farila no-loeerã ra yaa yẽ la farila zawa tɩ padeng zĩnd ne bãag sababo ou bien ya bũmb ning t'a pa tõog n loe Ramadaana n maan kaalem, yãmb rɩlgda miskiimba a no-loeerã zĩiga. Naam, yẽ la Imam Ahmad ne Imam Ishaq ibn Rahoya b yeele: ida kana ala almayti nadru siyamin yasumu anhu wa ida kana alayhi qada'u Ramadan at'ama anhu. Sãn mikame tɩ yaa pʋleng no-loeer n bɩ a zugu, b lota noorã a yĩnga. La sãn mikame tɩ yaa Ramadaana kiuugã meng no-loeerã la sẽn bɩ a zugã, yẽ b rɩlgda miskiina. Naam, babu ma jaa fi saimi yadra'uhu alqay. Dag noor sẽn na n gome no-lota tɩ wʋbr sã n wila, wʋbr n wa t'a pa mi wʋbrã tĩire t'a wʋbe a no-loeerã ya sõma. Hadis wat nabiyama alayhi salatu wasalam yeele: thalathun la yuftirna, yɛla tãab n be pa kaood noore, la yuftirna saima. Pa kaood no-lot noore. Alhijamatu t'a pipi wã ya hijama, zɩɩmã mogbo, wo b na n mok ned zɩɩmã yiisi la yã wã. Bãngdbã koɛɛsa wa a yiibã zugu, bãngdbã koɛɛsa wa a yiibã zugu, ha tɩ koɛɛg sẽn tar pãnga kisga ne no-lota t'a maan hijama. Hijama wã ya wala fo na n kẽng tɩ b yãk fo zɩɩmã, zɩɩmã yãkre la b boond tɩ hijama. La zɩɩm yãkr ning beeme tɩ yaa zɩɩmã meng la b na n yãkɛ, la ka pa bãag la b na n yãke. La hijama meng yaa bãag la yãkra kɔa. B na hijama wã tara a tʋʋm teedo tɩ b maandame n kɩɩs yĩngã lebg n taka n fõoge, a fõogda zĩ-yooka ãdem-bi yĩngã wã n bas zĩ-sõngã, a yaa tɩp tɩɩm meng sõma. Nabiyaamã yãka daya n saglg tɩ lislaambã b sãn na maan bɩ b modg n maan ra-kãensa, a tolg n yaa tɩp tɩɩm sõma. La bãngdbã yeelame sãn na maan bɩ b gũus zug tẽn-sʋka, hal la b gom ned a yembr maan zug tẽn-sʋka yik n pa tõnd karem alhamdi mi kell n fõoga bãngrã n looge. Donc maanda kɩrems kɩrems bala raoã hijama rɩla kisgame no-lota. Fo sãn loe noorã, hijama wã kisgame yaa rẽn kɩt fo sã n yaa no-lota, zɩɩmã pa tog n yãk wa. Bãngdbã yeelame sã n pa wa n mikame tɩ yaa zɩɩm sẽn yaa kɩdg bale la b rat n na n yãk n bao bãag bila, amma tɩ b fõog n dat ning ned a to la bõe bõe wã, no-lota pa sakde sãn wa ya daroorɛ noorã kaoodẽ. Alhijama walqai'u la wʋbre, wʋbr me pa sãam no-loeere, la yaa wʋbr ning sẽn na n pa pʋto wʋbrɛ. Rẽ kɩt baa sũ-yaallɛ, sũ-yaall me pa sãam no-loeere. Wa neda sũurã tʋk n yaandame kokooda wat yaarɛ la sẽn wõnd woto, la pa sãamda no-loeere. Wal ihtilamu la zãmsdɔ, zãmsd me pa sãam no-loeere. Wo ned n gã n zãmsdẽ tɩ yẽ kẽeda ne paga, ou bien paga t'a zãmsdẽ t'a sɩd n kẽed ne pag, yẽ pa tog n zãms tɩ ra wa to n kẽed ne tã n pa a sɩda. Sã n wa zãmsdẽ tɩ pa woto fãa, bɩ fo me kos Wẽnnaam sõma wa bala, fo pa tog n tags tɩ fo tog n paama bũmb woto tɩ pa fo sɩda nengã wa. Ala kulli hal, a sã n zãmsɛ, zãmsdã pa sãamda no-loeere, rao ya woto, pag ya woto. Bala yãmb miime tɩ mani yiib sãamda no-loeere, maanem yaafa mani yiib sãamda no-loeere. La sã n wa ned gõeeme, a pa tõe n kɩdga tɩ ra yi el wãnkat kãngã yiib ning sẽn yi wã, yẽ pa sãamda no-loeere tɩ sã n yaa ne zãmsda la. Ãmba sã n yaa yẽ mengã n maan t'a yi, no-loeerã sãamda na zãagd ne soaba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis kãngã wilgda tõnd tɩ wʋbr sã n wa wil neda, wʋbrã pa sãamda a soab no-loeere. La baab ning sẽn pʋgdã wã, baabu ma jaa fi man istaqaa amdan, dag noor sẽn na n gome wo ned ning sẽn na n ba wʋbrã ne pʋtoogo, yẽ meng n maan tɩ wʋbrã wa istaqaa. Hadis wa Abu Hurairat hadisã 640 zĩige. Qala anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, nabiyama alayhi salatu wasalam yeele: man zara'ahu alqay'u, nin ning wʋbr sẽn wa n wila soaba, zara'ahu ay ghalabahu, wʋbrã waam tɩ pa yɩ ne yẽ meng tʋlsem ye, falaysa alayhi qada'un, yaood ka be ne yẽ soaba ye. A kelldame a sã n wʋb n sabale, a kon tĩnda ne no-loeere tɩ ta zaabr n kao. Wa man istaqa'a, la ned ning sẽn wa n yiis wʋbrã, ned ning sẽn wa n ba wʋbrã a mengẽ wã, wo b yeela fo tibi kãngã f sã n volẽ wã tɩ la tɩ hʋʋbe tɩ fo vola, fo n vola wã yẽla n deng n kao noorã, bilgrã meng pa zemse, bilgr ning tõnd dat n bilga pa zemse. Bala mam yeel fo wã n fol tibi kãngã tɩ fo na n wʋbame yaa tao tɩ pa ta wʋbra tɩ biilã volba meng la noorã n deng n kaoa wa. La wo ned n na n dɩ rɩɩbã, lebg n dɩka nugã n tʋmsã ra sẽn dak n wa n kãdge dat n yiis rɩɩbã, rɩɩbã sã n sɩd yi, la nabiyaam yɛɛl yaa falyaqdi, t'a lebg n yao raara, pa rɩtme dɛ. Fo sẽn yiis rɩɩbã, fo na n kell n gãda noorã baraare m da rɩɩ pa yõode, la noorã sã n loka fo na n yaoa raara. Bala fo maana pʋtoogo n yiis. Bãngdbã sãn da yeelame tɩ paske a sẽn yiisã soabã kõ la pãnga, pa kõ pãnga, yẽ paka rẽ dĩinã gɩtga a tʋʋmda noorã kaoodame. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ bãngdbã b kõ yẽnda vẽenem woto. Naam, d na n tog n baas ne mosã baabu ma jaa fi saimi yakulu aw yashrabu nasiyan. Dag noor sẽn na n kõ vẽenem wo no-lot sẽn na n dɩ walma n yũ ne yĩmbu. A loe noorã n yĩme rɩ no-loeera dãmba biiga yembr sẽn paam zarbga miya no-loeera pipi daar bɩ yaa rasem a yiibã daare. Yẽ sẽn yik yibeoogã tʋʋmã loogrã ɛɛr sẽn wa n ta wã, yẽ n koll zaka rẽm tɩ b yaa sɩɩ wã t'a n wɩnga kafa toor wã lɛɛga dipẽ n wẽ sõma. Yẽ sẽn wẽ n kolg baasgã la a pagã t'a la n pok nugo tɩ bõe la fo laad woto la fo ba loe noorɛ tɩ yẽ zĩ yɛ red hadisa yeelame tɩ f sã n yĩme Wẽnd pa yõkd fe. Yẽ n tɩ ta raagẽ wã yaa wa zeme 10 heures saha yẽ reega kaf n del ne dipẽ bale tar fʋrgre la tʋʋmã biig n tar n lik la yɩ tɩ yãmb yĩmame koe a sẽn yet tɩ yãmb yĩmame wã a yẽ zĩ wã yella pa tar sẽn yɛtg ye tɩ yẽ basɛ yẽ get bãmb raag wã yẽ n daad rɩbdã zĩis nimsã fãa rɩɩb ka b menga zĩiga yaa koɛɛnga tɩ yẽ loog hal zafara sẽ mosã n na n kẽng hal zĩiga tʋ n tʋg n dee rɩɩba yẽ pa tagsdɛ tɩ bõnd n be be kɔa. Yẽ sẽn deeg n ta n sɩng wãbr woto la biiga a la gɩ tɩ yãmb ye rɛɛga lame yaa la tɩ yẽ na n bool mor mosã a yẽ wʋmame tɩ f sã n yĩm yaa la yẽ nengẽ wã yã wã yɩɩda yĩmbu noor a tã daara yembre a tɩ mora yɛɛla yaa tɩ yell ka be yãmb ne la gi wã na n baas yel-wẽnde tɩ bãmba wa zaabra yaa ned n da bãnan n sag yẽ tɩ yẽ wa ka wa noorɛ yẽ n kẽnd ne mobila tɩ yẽ rɩk bãnanna yaa pɩdgr bale tar ne loogre la me la gi sã mam tagsgo fo ra pa lot naafɩla no-loeere fo me zãmsd n lot yẽ bilf bilf yaa farila sãn wa wa yaa yol-yole ãdem-bɩ ning yĩmba sɩd yaa woto waoogame la ratame tɩ tõnd me gãd d mengã sõma wʋsgo sĩno no-loeerã sɩngrɛ a tʋʋl yaa zu-loeeg ne nebã sãnda la Wẽnnaam dĩinã ad Wẽnnaam sãn na n yõk tõnd ne yĩmb woo yĩmb fãa tõnd paamda problɛm meng menga ma ãdem-bi pa tõe n yɩ yĩmbã pʋgẽ la Wẽnd yaafa wã yĩmbã pʋga yaa na kẽndrã yiibu. Wẽnd yaafa yĩmbã pʋga yaa na kẽndrã tãabo yĩmba yĩmb ning be be lame tɩ fo sẽn yĩmã zũnuub ka be fo zug ye yĩmb yĩnga la tʋʋmda sãamam tʋʋmda sãamam la zũnuub ka be fo zug kɔa bala f pa maan pʋtʋʋg ye sẽn yĩme woo ned n wat pʋʋsgã a n ta pʋʋsgã bale zafarẽ lansarẽ magribu sãenf n na n wat la n ta sãenfã bale t'a n vɩlg woto nebã ka be alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim n pa yeel allahu akbar we a yĩmem takbiratul ihram sẽn yet la pʋʋsa we a yĩma yẽ a sẽn wa n ta n dat ning salem rakaara n na n zao bala hal sãenf tõre la n tẽeg tẽeg pa maan takbiratul ihrami kɩle ka be n seer ne wã maneg ye pʋʋsgã sãama zãnga la Wẽnd pa na n gʋls zũnuub n kõ ye parce que ya yĩmbu la a na yik n sɩnga pʋʋsga a zero la yĩmb ning beeme yaa Wẽnnaam pa na n gʋls fo zũnuub ye tʋʋmda me pa lʋɩ ye la manegr na n wa wo pʋʋsgã pʋga ned n sõmba zĩnd n karem tashahuda sãenfã rakaara yiib n soabã yaoog yik wã ne tãabã a yĩma tashahuda n pa wa ne. Donc pʋʋsgã pa sãam pʋʋsgã ketame la ya tɩ la y ta manega a tɩ la y ta manega yĩmb yaa n be be tɩ fo tʋʋmdã baa foe pa maan tʋʋmdã pʋgẽ Wẽnd yaafa me fo tʋʋmdã kɛta a zĩigẽ yẽ la limaamã n dat n gom rẽ la yet nabiyaamã alayhi salatu wasalam man akala ned ninga sẽn wa n dɩ aw shariba walla yũame nasiyan ne yĩmbu fala yuftir a soab ra ka wa noore fa innama huwa rizqun ad yã wa yaa rɩt la razaqahu llah Wẽnd sẽn dɩlg fo nebã sẽn pa rɩt wa n katɛ ne yĩmbde la ra ka wa noore fo rɩ yaa pʋgã pid yaa pa le ya wos loya noorɛ. La no ra ye sɩɩs rɩɩbã y basa bale tɩ ta zabr n kaoos noor fo me loe noore sĩnd mam da goamda soab n yẽ noorã t naase n kao noorã n naas daar yebrã pʋgã yã wa baa ta zabr n pa rɩ bõe manda n dɩ noorã naase fo n pa loe daar meng la yam pa rɩt tɩ ta woto rɩl hadis kõnga yaa woto la bãngẽ tɩ bãngdb sãn da yeelame tɩ ayo tɩ wẽnd sẽn yeel t'a kontina yaa mobg noorã la a ra yeer ye la ka y raarã sã n paa yao bala a rɩ ya no-loeerã wĩndga no-loeerã me yeelame fo ra rɩ no-loeerã wĩndga tɩ yã wa rɩ no-loeerã wĩndga la hadisa yaa vẽenega nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa rɩ tɩ l wẽnnaam n tak no-loeerã wĩndg n kõ fo me bɩ f zãs no-loeerã tɩ f pa kao ye yẽ yĩmba la woto d kota wẽnnaam wẽnna reeg d tũudmã wẽnna baasd neere wẽnna yaafd zũnoob rãmba ket n yaa no-loeerã masaal namba wẽnd sãn sakɛ a yopoe d sã n wa ne laafɩ tõe tɩ masaal kãensa ay ket n pa sate ne yẽ sãn wa sa na n wa kẽ higiindẽ wã yaoog n wa kẽ masaal nam nins nebã sẽn data nebã wʋsg n zĩ wã b n kolda yaa furã masaal namba yaa koosga masaal namba yaa masaal namba taaba bãmb me watame yaa y kos wẽnnaam wẽnnaam wogld yõor bala wẽnna wogld yõ yã wẽnna baasd neere wẽnna paasd segl sõngo wẽnna yaafd zũnoob rãmba wẽnna gãnegd zamaana laafɩ wẽnna gãnegd zamaana laafɩ wẽnna gãnegd zamaana laafɩ. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.